va del año se registran más de 25.000 casos solo en el estado de Nueva York. En el local, en la escuela de Jonker realizó un evento para educar a los niños. Nadia Torres. Estos niños se convirtieron el día de hoy en embajadores de la salud para juntos prevenir esta temporada el contagio de la influenza o la gripe. Es importante que estos niños estén en la escuela todos los días para que no tengan una presión. Desde el mes de octubre, la directora de la escuela, Eugenio María de Hostos en Yonkers, notó que la asistencia bajó notablemente. Tenemos por lo normal una asistencia de como 95%. Y había bajado a los 80, que no es común para nosotros. Pero cuando empezamos a entregar era la razón, nos dimos cuenta que muchos de los niños estaban pasando por enfermedad. Entonces el objetivo de prevenir más contagios, llevar a cabo una campaña interna de cómo cuidarse y protegerse en contra de la influenza, que tan solo en Nueva York ya cobró la vida de un menor y ha mandado a más de 7.000 personas al hospital. Estamos haciendo para afuera porque hay flu que mata. Por eso hoy, en un esfuerzo por pasar la voz, estos pequeños nos comparten sus métodos para mejor protegerse y mantenerse saludables. Lavarte las manos porque puedes cantar la canción de feliz cumpleaños, es contagioso y no es bueno que lo tengas porque te va a hacer mucho daño. La medicina estándar que ayuda a minorar los síntomas relacionados a la influenza está escasa. Los síntomas comunes van desde fiebre, dolor muscular, tos y congestión. Pero ojo, sí, Con la respiración, si no está comiendo, no está bebiendo, este indica que la posibilidad que la influenza es más seria. el doctor nos dice que los más vulnerables son las personas de la tercera edad y nuestros niños, así que ante cualquier duda